No, ada third party apo, napintas unay ta maasikaso amin no kwan dete ko na tayo nga tingamin pagkurkurangan iti city tayo iket dete panagkolektar iti rural barangays. So, no umad-ado di equipment di third party kan ad-ado tao na better. Ken dete makafocus iti dadduma pay nga trabaho di iti taga city engineering office yan kasla ko maiti pinag-clear iti kanal nga kunan ni Ma'am Maris ay engineer Maricel so di jay. Napintas unay apo ta kalikagom ni Apo Mayor nga ah, ma-improve timet ka kalikagom na ket ma-improve maya listo iti panagakop ti basura tapno nang agwawara. So let us see kasi hantay met may bagano anat i-offer di iti third party no ada apo di iti ammo yung aga serbisyo iti kasto yung may dalang aga 30 project proposal da ken ni Apo Mayor ket estudyaren no kwa di iti teams iti city government may panggap deta. So ada nga tamit pagmayatan adamit pagmadyan na but all in all ti goal ni Apo Mayor Apo ket may listo may efficient nga makolektar iti basura.